I know a guy. Kim. How come Josh knows everybody? That's so funny. Oh my god. Why is it so cute? Hello, so if you join this Patreon, I have all of these things here. Just wanted to show what I have basically. I didn't get to finish Heart Killers, but everything else I finished, so yeah. Thank you. I've also now got Anteam reactions, SB19 reactions, some bandmate reactions. I'm gonna have different reactions on here, different things that people may want, so please let me know what you want, and you know, then it'll be on here.หน้าฝนขึ้นชื่อเรื่องการเปลี่ยนแปลงเพราะเป็นฤดูที่เราเอาแน่เอานอนกับมันไม่ได้เลยบางครั้งเราก็รู้สึกดีที่มีมันมาแล้วจ้านี่พ่อเขารีบบางคนก็คงรู้สึกแย่ในเวลาเดียวกันโอ้โหเสร็จโจรของโปรดเลยลูกพ่อเป็นโจรไปเลยเหรอเนี่ยฮะเสร็จโกนะเสร็จโกกินเยอะๆนะไอ้โกหิวน้ำแม่อะไรอะไรติดคอหิวน้ำอ๋ออ่ะำพ่อไปก่อนนะแม่จ้าพี่โกระวังฝนตกด้วยนะแต่สำหรับเด็กม.ปลายป้ายแดงแล้วนี่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ทุกรูปแบบกำลังเติบโตอย่างเข้มข้นที่สุดยิ้มแลส้มไปขอซิ่งๆเลยโก2ทำไมไม่ปั่นไปเองอ่ะไม่อยู่วันก็บ่นแล้วเหรอเดี๋ยวก็ไล่จะแก๊งซะเลยใครบอกว่าเราอยู่แก๊งเดียวกับส้มอนุญาตเรียกส้มแล้วนั่นแปลว่าต้องอยู่ว่าแต่พ่อแม่มาออกจากบ้านเช้าทุกวันเลยฮะรู้ได้ไงก็แอบส่องหน้าต่างทุกวันมึงนี่เชื่อคนง่ายจริงๆกูเห็นทุกเช้ารถไม่อยู่ก็บางวันเขาต้องไปกรุงเทพด่วนอ่ะอ๋อไม่เอากินเลยชอบไม่ใช่เหรอวันหลังมากินข้าวบ้านกูได้นะพอดีพ่อแม่กูทำกับข้าวทุกเช้าอ่ะกินทั้งหมู่บ้านก็ไม่หมดทำไมนายถึงอยากเป็นนักเลงอ่ะใครบอกกูอยากเป็นนักเลงก็นี่นายชอบทำตัวเก่าอ่ะกูแค่อยากดังจริงๆ
วันนี้ไอ้โกมาสายจังวะ โกไหนยิ่งสองโก ก็ทั้งสองนั่นแหละ แปลกๆนะมึง น้ำเสียงเหมือนคนน้อยใจ ส้นตีนเหยสัตว์ อยากเล่นครับ อยากเล่นครับหยอกเล่นได้นะมึง Hello my friends กูมีซ่องเฮ้ยใจเย็นไอ้เสือเจ้าของยืนหัวโดอยู่เนี่ย ให้เขาอนุญาตก่อน เอาดิ โอ้โห แรงลงเลยมึง ไป มึงกลับที่เดิมแล้วไป นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์มีข่าวดีกับข่าวร้ายมาบอกกับทุกคน เอาเฉพาะข่าวดีได้ไหมครับอาจารย์ ข่าวดีคือวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์ ทุกคนจะได้เป็นค่าฟรีเพราะว่าอาจารย์เพิ่งติดธุระด่วน ส่วนข่าวร้าย งานกลุ่มที่อาจารย์เคยมอบหมายเอามาทำในชั่วโมงนี้แล้วกัน ใครเสร็จก็ส่งได้เลยอย่าขี้เกียจอย่าขี้เกียจอ้าวทำเสร็จยังวะ ทำเสร็จแล้ว ไม่มีอะไรครับอาจารย์ โอเค เดี๋ยวอาจารย์ไปสอนพี่ม .6 ก่อน แล้วเดี๋ยวจะกลับมาดู ไม่รู้อ่ะ น่ารักจริงๆ ไอ้เจ้าโกสอง ไปเดี๋ยวพี่โกรธเลี้ยงติม ไม่รอตอนพักเที่ยงเหรอ รอพักเที่ยง ก็ไม่สนุกอะสิ ไปเร็ว ไป ตอนนี้อะนะ ตอนนี้แหละ ไป ไม่มีใครเขาว่าหรอกนะโกสอง พวกเขาไปไหนกันอะ ก็คงเป็นเรื่องอะไรพิเรนของมันนั่นแหละ โกหนึ่งก็แงะกินส้มดีกว่า อร่อยนะ แกะไม่เป็นอะดิ เอามา แกะให้ แกะส้มมันไม่ยากเดี๋ยวต้องแกะให้ดี แล้วถ้าแกะไม่ดีจะเป็นยังไงอะ โอ้ย น้ำส้มเข้าตา โอ้ยเต้นช่วยด้วย โอ้ยแซมโอ้ย ทำไมชอบทำอะไรเสี่ยงๆอย่างนี้เนี่ย ถ้าคุณจับได้เราจะทำยังไง ก็ไม่ได้แอบนะมันมีก็ยืนหัวโดอยู่เนี่ย จริงๆนี่นะไอ้โก ถ้ากูเจอพ่อมึงนะ กูฟ้องพ่อมึงแน่ ดีเลยป้างั้นไปเก็บกระตังค์ให้พ่อผมนะ ยอกย้อน ถ้าป้าปากโป้งนะผมจะบอกพ่อไม่ให้ลุงหน่วยเช่าเรือนะ เออ อ่ะป้าฝากด้วยครับฝากเชงด้วย ไอ้โก เห็นไหมคนดังเรื่องเงี้ย อยู่กับพี่ไม่มีอะไรต้องกลัว เฮ้ยตามมา ไหน อายอเยงครับ มึงรีบไปไหนเนี่ยฮะเฮ้ย เดี๋ยว อะไรอีก ไม่เอาแล้วนะ ไม่ไปไหนแล้ว กูรู้ แต่มึงไม่รอบคอบซะเลยนะเว้ย อ่ะ ถ้ามึงขึ้นทางเนี้ย มึงจะผ่านหน้าห้องอาจารย์ประทีปที่สอนอยู่ ซึ่งเวลาเนี้ยมันควรเป็นอย่างยิ่ง มึงก็รู้ใช่ไหมว่าเขาเป็นยังไงจากห้องปกครองครั้งที่แล้วอะเราจะใช้เส้นทางนี้ไกลหน่อย แต่ชัวร์เพราะอาจารย์ก็สอนพี่ม .6 อยู่ แต่เขาไม่สนใจหรอก เผลอๆไม่เห็นเราด้วยซ้ำกูทำบ่อยแล้ว ยังไงก็รอดจ้าปะ ไม่น่าเลยนะคณินข้าวหลังอย่าทำตัวแบบกิตตินอีก อาจารย์เฮ้ย เออ
แล้วนี่เพื่อนห้องเราลงมติกันแล้วนะ ว่าจะส่งเติ้ลแล้วก็คณินลงแข่งตอบคำถามวิชาการม .4 ครับจอน กางเกงในมันเข้าวินครับจาน ท่าสวยจังครับพี่โก ไปเบิร์ก ยืนดีๆเลยยืนดีๆเลยเดี๋ยวคุณเลือกจานนะเดี๋ยวคุณเลือกจานนะ จานมันแก้มของจาน เฮ้ย อ่านอะไรเยอะแยะกลัวไม่ชนะหรือไง ฮะ อะไรนะ อ่านทำไมเยอะแยะ นอนได้แล้ว นอนได้แล้วพี่โกพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไปเรียนนะ จ้าหม่อมแม่ รีบนอนเถอะมึงอ่ะ พรุ่งนี้ขอให้ชนะนะ ฝันดีนะ ส้มก็รีบนอนเถอะ ฝันดีนะ พรุ่งนี้มากินข้าวบ้านกูนะ มันเล่นยากไหมอ่ะ ไม่นะ ถ้ารู้สูตรง่ายกว่าปอกส้มอีก โมแล้ว คนที่ใช้แต่กำลังอย่างมึงอะเล่นไม่ได้หรอกอีกล้า แล้วมึงด่ากูยิ้มเล่นเป็นเหรอ ไม่เป็น ควาย สมองก็ไม่ใช้กำลังก็ไม่ใช้ ยังด่ากูอีก เฮ้ย ชี้เยอะไปละ แต่วันนี้ลูกพี่เขาเป็นเฮียเลยเนี่ย สงสัยเลข 2 ไม่อยู่ เลข 1 ก็เลยเหงาเลยมั้ง พวกมึงเคยสงสัยไหมว่า หน้าฝนทีไรอ่ะ ฝนไม่ต้องตกตอนที่เราไม่อยากให้ตกทุกทีเลย พักเที่ยงก็ตก จะกลับบ้านก็ตก เรียนพละแม่งเลยยังจะตก แต่แม่งไม่เคยตกตอนที่เรากำลังมาโรงเรียนเลย พวกมึงว่าฝนแม่งจงใจให้เรามาเรียนปะวะ โอ้ยพูดตั้งยาว สรุปไม่อยากมาเรียน ก็ส่งมาแล้ว เฮ้ยกอ2เป็นไงบ้างชนะเปล่า ได้ที่ 1 เฮ้ย ดีมากลูกศิษย์พี่ กูนี่เลือกคนไม่ผิดจริง ฮะ แบบนี้เป็นโก1แทนแล้วมั้ง ๆ เอาเฮ้ย ไอ้ได้กัด จับอะไรปาน จัดไปพระเจ้าค่ะ รถกูรถกู และทุกครั้งที่ได้พบกันมันเหมือนว่ามีบางอย่างเพิ่มขึ้นทุกวันยิ่งใกล้ยิ่งรู้สึกว่ารักที่เราอยู่แต่ได้พ
พรุ่งนี้มากินข้าวบ้านกูนะ บ๊ายบายเจอกันเจอกัน มาแล้วลูกแกงส้ม ขอบคุณครับแม่ จ้ะ เชื่อกูอย่างเมื่อกี้ได้ทางหมู่บ้านเลย อ้าวก็ฉลองที่โกสองได้รางวัลชนะเลิศไง นี่ไปสอนแม่ให้เรียกโกสองด้วยเหรอ ทำไม คนดังมีอำนาจในมือเว้ย โกสองถ้าว่างๆอะลูก ช่วยสอนโกหนึ่งของแม่หน่อยได้ไหมลูก แม่นะ พูดจนปากเปียกปากแฉบมันก็ไม่เคยฟังแม่เลย แล้วเนี่ยพี่โกอยู่กับเพื่อนเก่งๆแบบเนี้ยหัดซึมซับเข้ามาในตัวเราซะบ้าง โหอะไรแม่ คนเราก็เก่งอย่างอื่นได้แบบเก่งคนละแบบอย่างเงี้ย ลูกแม่เก่งอะไรนะ อ๋อ เก่งเที่ยว เก่งเล่น เก่งนอนเขาได้ประสบการณ์ชีวิตเยอะไง จ้ะพ่อหนุ่มใหญ่วัย16 มากประสบการณ์ อุ้ย จริงๆ ส้มเขาจริงๆ โกหนึ่งเขาก็ช่วยผมไว้หลายเรื่องเหมือนกันครับแม่ เดี๋ยวผมจะช่วยเรื่องเรียนเขาเองครับแม่ จ้าป้ากันหนู ได้ยินแล้วใช่ไหมคุณนาย จบนะ จ้ะ โกสองถ้าวันไหนพ่อแม่หนูไม่อยู่อะมากินข้าวบ้านแม่ได้ตลอดเลยนะลูกไม่ต้องเกรงใจ ได้ครับ จ้ะจะโกไหนเนี่ย แม่ก็รักหมดแหละลูก เฮ้ย ไม่ต้องรับโกมากกว่าดิ โกอยู่กับแม่มาตั้งแต่ในท้องนะ ก็ใช่ไงพอแกหลุดจากท้องฉันแกก็เป็นคนโปรดของพ่อแกไง กิน เร็วๆจะมีอีกหลายอย่าง เป็นเด็กน้อยเหรอส้ม พ่อยังไม่กลับ เกินเดี๋ยวเกี่ยวนะ ไม่เป็นไรอ่ะ กูถึงก่อนเว้ย ใครจะไปสู้มึงได้วะ วิ่งเร็วชิบหาย ไปเดินเล่นริมทะเลวันเสาร์กันไหม เฮ้ย ไอการมีคนเป็นชอบเหรอวะ กล้ามึงเงียบแบบนี้เลย เงียบมึง เออ กูไม่รอ สัญญา สาบาน เออ ใครวะ นั่นดิ คำถาม ใครวะ ไม่รู้เหรอ กูเห็นเพราะมึงเนี่ย หรือว่า มีคนปั่นกูวะ ไม่น่ามึง เชี่ยขนลุกว่ะ มึงห้ามบอกใครนะ โอเค ไอ้การไม่มีความรักหรอวะ เชี่ยกูอย่างฮาว่าแต่ใครแม่งแกล้งมันวะ มึงเหรอไอ้โกหนึ่ง เอ้าเปล่ากู กูเห็นมึงเล่ากูคิดว่ามึง เอ้า ไม่ใช่กู หรือว่าไม่น่าใช่วะ ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ย แปลว่านี่คือเรื่องจริงอะดิ It's definitely not them. ไม่น่าใช่วะ ไม่ใช่ไม่ใช่ I love that because แปลว่านี่คือเรื่องจริงอะดิ
in their subconscious it'd be like they have the oh my god no he knows already. Does he know that they know? ไอ้เหี้ยกล้าเฮ้ยไม่ Yeah ไม่มึงฟังกูก่อนมึงใจเย็นๆกูไม่ได้แกล้งมึงนะเว้ยฉันเป็นคนชอบมึงจริงๆเว้ยมันคือเรื่องจริงเว้ย ทีเนี้ยมึงต้องจับสังเกตให้ได้แล้วว่าใคร จริงเหรอวะ This is gonna be interesting if it's not Till, right? It's gonna be very interesting if it's not him. Because his bag was there. That's why I'm thinking it could be him because his bag was already down, and he was already his stuff was already like set up, you know, for him to be there. So it could be him. It could be him. It'd be interesting to know if it will be, or if we'll even find out in this episode. Oh, the basketball! Is he waiting here? Is he watching him? Is he watching? Yeah, he's sitting there. Well, he's not really watching, but he's sitting there. So I love that. ชิมันไม่กลับบ้านอ่ะ เราแม่มารับอ่ะก็ก้าเคยบอกแล้วนี่ว่าที่นี่ปลอดภัยที่สุด ก็ใช่ แต่กูก็อยู่ช่วยมึงทุกรอบไม่ได้นะเว้ยมึงต้องหัดดูแลตัวเองบ้างเว้ย Aww. เราก็พยายามอยู่ So cute. Yeah, he wants him to be able to protect himself. He doesn't want อ่าน to, หนังสือทำไม which I understand. เราเล่นไม่เป็นอ่ะ The เดี๋ยว eyes. สอนเอง ไม่ดีกว่า วันนี้ไม่พร้อมอ่ะ อ่านหนังสือทุกวันมันน่าเบื่อนะเว้ยเหี้ยตายเลย ก็ไม่นะ เราอยากเก่งเรื่องเนี้ยที่ออก้าเล่นบาสทุกวันจนขาเจ็บ ไม่เห็นจะเบื่อเลย ช่างสังเกตนะเราอะ Oh, the gulp. Oh my god, y'all. They're so cute! I นี่ can't. ทุกคนกลับกันหมดแล้ว I feel like my face went red. ก็คงเป็นแบบมึงแหละ อยากเก่ง Oh my god, I read that so wrong. ชิทฤษฎีอะเป็นเรื่องที่ทำให้เรารู้ Yeah, they're both trying to get good at different things, which is so จริง adorable. จริง I mean, oh my god, I love this. That's so cute. ไป That's so cute. So what if like he teaches, what if he tries to like, so he's doing this with him, what if he studies with him or something? That'd be adorable actually. Reading with him. Cause he reads like anime things, doesn't he? He read like One Piece. It'd be cute to see. Oh my god, I can't. That's so cute. Oh, he's using like the things in his mind. That's so cute. Y'all, he had no strength. He had no strength in that. That's why. So cute. ไม่เป็นไรเว้ยแค่รอบแรก Bruh, I'm gonna go delusional. Sorry, boy, I scared his ass because I moved. Oh my god, Paul! That was so adorable. What? Oh shit. Oh my god, I think something went my eye. That's so cute. Oh my god. Yo, I love getting that scene. That was so cute. Such a long scene for them. ก็จะได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการ Ugh. That is so cute though. So he was there for the whole time until he actually finally like. อ่านด้วยกันก่อน I wonder why his mom doesn't pick him up. ตอบได้ Like, why can't he just be dropped off by a guy like bike riding maybe? That'd be cool too. Maybe that can happen at some point. Oh my god, yeah, the scene. We are shooting bricks. Beast mode. Oh my god. Is this a dream? This is real. It looks very real. Shit, this is crazy.
The way มึง he's ไปอ่านต่อบนห้องไหม oh my ปวด god หลัง oh my god his lips เฮ้ยฝนตกเก็บของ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  yo that scene was crazy that scene was insane บอกได้อ่านห้องไม่เชื่อ the amount of times it's rained today for like them I want it to rain here that's how hot it is it's actually a lot less hot today by the way if anyone's curious at least where I live oh he doesn't make his bed or anything of course I should have known รกมาก yep รกอะไรอย่างนี้เขาเรียกของสะสมเยอะเว้ยมาเรามาทำรายงานต่อดีกว่าเฮ้ยมึงจะรีบไปไหนอะเอาพรุ่งนี้ก็หยุดส่วนฝนวันนี้มันก็ยังไม่หยุดเลยเนี่ย day off นี่มาดูนี่มุมที่กูมองเห็นห้องมึงกูตะโกนคุยกับมึงตรงนี้มึงไม่ได้ยินจริงๆหรอวะพี่แม่มึงเปิดประตูเข้ามาเห็นว่าเราสองคนผ่านหน้าต่างห้องมึงนะ oh my god that's definitely gonna happen didn't that happen in the preview yep เฮ้ย why is what how is she not thinking like where is my son oh my god I'd be thinking where's my son oh my god this is some craziness oh shit oh my god one of his parents are gonna come in right surely oh he's looking at his lips oh he was looking at his too oh my god oh my god oh my god ไปแล้วแหละคงนั้นมั้ง oh my god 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 the gay panic the absolute gay panic that was for both of them that was so cute oh my god yep the face his face แม่น่าจะตามแล้ว look at his eyes oh that was such good acting from both of them like the awkwardness after that you want to just get out of there as soon as possible because bro you feel crazy like you don't feel crazy but you feel like yeah the absolute claustrophobia and then the relief when you're separated from that person but look at him bro that was good acting though because you could see his eyes were not trying to look at him like every time he was speaking when he was looking at him he was like I can't be looking at you sir that was so cute that was so cute I love the way that they portray these characters for real like they do such a good job of showing us like the attitudes oh my god the dad I did not know he had a bike like that that's crazy I wonder if any of these like parents are going to be ที่ตลาดก็ชวนคุยมาตลอดทาง homophobic or anything because of the time period this is right you don't know what the parents are going to think or anything like that ห้องจะได้มากินเลยเหรอ or what the children are going to think the parents will think and then พอเหนื่อยแล้ว things might go wrong I don't know โถแม่ไม่อยู่วันเดียวเดี๋ยวโกรธฟ้องแม่ yeah ไปหยิบเงินที่ใต้บอกว่าพ่อไปแล้วอย่าปากโป่งนะ duh เชียบ duh whacking his ass for real ได้เดี๋ยวเลยพ่อ20 oh he's leaving he just left didn't he is he trying to catch up to him oh my god I think he is I think he's trying to catch up to him oh my god oh yeah wait this is the day off right so they're not going to school so he's just following him for the fun of it I guess I wonder where he's going I mean I would just go on a bike ride is that cat oh my god that's cat did you see the cat y'all I'm delusional bitch I would never leave my bike I mean there's no way it would definitely be stolen
Oh, he's going here. Okay. Getting books. Library. อ้าวมาทำอะไรที่นี่อ่ะ อ๋อ มาดูหนังสืออะ Here. Whoa. Those two are tiny, the girls. ภาษาอังกฤษนะ Unless he's just tall. พี่แท้เด็กหญิงเนี่ย Definitely not. น้องโกคนดัง Uh, ดูเลยครับ but not him calling his ass out. นี่ต้องเล่มนี้เลย รอพี่แป๊บ Yeah, I feel like girls in this time period would be also an issue, right? อ้าวโกสองเพื่อน ไม่คิดว่าจะเจอมึง Not an issue, but you know, like they'd be like wanting to get the guy type vibe in this show. I mean, like, not in real life, but in like the shows from this time period, it's usually a girl that's in the way เจอครั้ง somehow. เดียวเป๋งเลยดิ แล้วส้มมาทำอะไรอะ กูมาซื้อโตเกียว Yeah, he's already jealous. โตเกียวมันอยู่ซอยโน้นนี่ The ก็กูสั่งแล้วก็รอเสร็จไง จะได้ กูไม่ชอบยีรออ่ะ yeah, he lying his ass off. แน่นอน แอบตามมาแล้วโดนจับได้ เพราะว่าเป็นคนดัง The yo, he called his ass out. เชื่อก็ได้ Oh, เฮ้ย มึงยิ้มงั้นหมายความว่าไงวะ yeah, he knows his ass. He knows his ass is right. That's so funny. น้องโก ก็ The เฮ้ย ไม่มีใครซื้อกูซักเล่ม yeah, nobody bought anything. Everybody left. That's so funny. Bad for his business, but just hilarious in general. โก Oh, ว่าไงลูก สวัสดีครับ จ้ะ มาหาโกครับ อุ้ย พี่โกเขาไปโรงเรียนตั้งแต่เช้าแล้ว oh, หนูไม่ he's ได้ already ไปเหรอ gone. ไม่ครับ Interesting. So the day's gone by again. I wonder what he's doing. Like why he left early. Do you think he's already having the feelings of like jealousy and he's trying not to be jealous? Don't know. ทำไมวันนี้โกสองมาช้าแปลกๆอ่ะ ติดธุระนิดหน่อยอะ โอ้เรื่องนี้แก๊งเราเป็นคนเนื้อหอมว่ะไอ้การก็มีคนมาแอบชอบโกสองต่อก็ติดตึม เฮ้ย แต่พี่โกฮอตนะแต่แค่ไม่ชูใครเว้ย มึงคิดว่ากูควรเขียนตอบของเขาดีปะ เขียนดิ Oh, look at his face. Toll's face. บอก He's like ว่า eyeing over อยา there. กเจอเหมือนกัน Look at ก็ him. ไม่รู้นี่ว่าต้องเขียนตอบ He's like trying to hear the conversation. ก็เดี๋ยว Keep เขีย his นต่อ ears เอง open. จากกูนั่นแหละ เตรียมเรียนกันได้แล้วค่ะ หยิบหนังสือขึ้นมา I think it will be him, you know. I think it will be him that asked him. สวัสดีครับ It would be interesting if it's a girl, though. But we've barely seen them even talk to each other, so I just feel like it would be really interesting if it was him. มึงเป็นไรปะเนี่ย ส้มออกมาทำไมไม่บอกอะปล่อยให้รอตั้งนาน ส้มโกรธเราเหรอ ที่เรามีเพื่อนใหม่อะ บ้า กูจะไปโกงทำไม Yeah, he's still got him the oranges. I do like the fact that he's not pushing. You know, he's not like pushing him to talk or anything. He's not pushing him to he's not being his usual self where he'd be annoying. So I do like that aspect to them just there. ไปไกลแล้วว่ะไอโกสอง
มึงว่ามันจะเลิกคบเราเหรอวะ ไม่หรอกโกสองไม่ใช่คนแบบนั้นนะ Oh yeah, so maybe that's what he's worried about. That he's like gonna get popular and not actually be friends with them anymore. And he's already เดี๋ยว jealous. เราต้องไปถ่ายประชาสัมพันธ์โรงเรียนต่ออีกหน่อยอ่ะ พวกนายกลับกันก่อนได้เลยนะ Yeah. แอดอีสาวอ่ะ เท่เลยมึง โกสองดังใหญ่แล้วเนี่ย ไปก่อนนะ Yep, he's definitely jealous. Look at him. ไปเหอะแยกย้ายเดี๋ยวกูไม่ซ้อมบาร์ด้วย ชิไปปะ And then the friends also have stuff they're doing. มึงไปจัดการจดหมายรักมึงเหอะ Yeah, see, the guys also have stuff they're dealing with, so it's ทิ้ง interesting. กูเฉย He's still there. เป็นไรอ่ะ ง่วง Bro, that was so fake. That's so funny. I wonder what he's actually gonna do, like, about this, like, love letter thing, though. Is he gonna go to the place? I wonder. Oh, the basketball again, and the reading, and the studying, and all this shit. Let's see what happens here. I love how many scenes we're getting of Kempel. It's so cute. This episode is really cool to see, like, the different dynamics of the friendship group too. Because everyone right now is just friends, you know. นี่ไง And they won't know what their feelings are like anyway. Even if they feel like protective or jealous, they won't know what they're actually feeling. หายแล้ว กระดูกพี่ยิ่งกว่าบูเบอรีไหนน้อง They're so พี่โม cute. ติดโกหนึ่งมาเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวนี้โกหนึ่งไม่เหมือนเดิมแล้ว ออก้ากับโกหนึ่งนี่สนิทกันมากเลยใช่ไหม เห็นออก้าเล่าให้ฟังอ่ะ เราสามคนก็โตมาด้วยกันอ่ะพ่อแม่ก็เพื่อนกันทั้งนั้นอ่ะ ก็เลยสนิทกันมานาน ตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจแล้วไอ้โกไปติดโกสองแล้ว He's trying to work out if he's jealous, right? Maybe. งั้นเดี๋ยวเราสนิทกับออก้าให้เอง ออก้าจะได้ไม่เหงา Cute. ใช่เปล่า ใช่ดิ Oh my god, I can't. Oh, is this his mum? Is this his งั้นเดี๋ยว mum? เรากลับก่อนนะ รถมาแล้ว บ๊ายบาย บาย Aww. Oh, look at his face. He's gonna wave. Yeah, I thought he was. That's the... Because he's the type of character that would, like, stop and look back and wave. Yeah. So cute. So cute. I do wonder if that's going to be a conflict, right? Him not being as close. Oh shit! What's happening? What is going on? Is he waiting for, like, the person to come back? And, like, you know, I think it's going to be Tull. Oh, he's gonna lock him in. ครับพี่ ผมอยู่นี่ครับ Yeah, he's gonna lock him in. Yeah, so he was doing a good plan, but obviously it didn't work out. Ooh. But they also said that I think him and Tull will be doing the same thing, right? Where they were having to work later. My god, he is so obvious. With everything he does, he's so obvious. มานั่งรอมึงซะหน่อย ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย Yeah, he's so obvious, bro. He ain't difficult to read. He's such a clown. เรื่องเมื่อเช้า Yeah. โคตร Cute. ขอโทษเรื่องอะไรเหรอ
ก็เรื่องเมื่อเช้าไง เรื่องเมื่อเช้าทำไมอ่ะ Yeah, he's trying to get him to actually. Oh, look at him holding his shorts. ที่ไม่รอไปโรงเรียนด้วยกันอะ So cute. He's so cute. You can see he's looking at him. He's looking at him, holding his shorts. แต่ ทีหลังอ่ะ ถ้าส้มมีอะไรมาคุยกับเราตรงๆได้ไหม คุยอะไรไม่มีอะไรต้องคุยซะหน่อย แล้วเรื่องที่แอบตามเราเมื่อวานอ่ะ แอบตามเลย กูบอกมาแล้วไงว่ากูไม่ได้ตาม เมื่อวานเราไปซื้อหนังสือจริงๆ เราไม่ได้แอบนัดกับกิฟแบบที่ส้มคิดซะหน่อย Yeah, he just assumed it. ขอโทษ แล้วสรุปขอโทษเรื่องอะไร I do like the fact that his character is ขอ so โทษทุกเรื่องอะ honest like that, you know, because I feel like if both of them were the same, where they were both like orange, it'd be so difficult, this talk, to have any kind of meaningful talk between them, right? ขอบคุณอะไร Throwing it back to ขอบ him. คุณที่ขอโทษ About what? จริงๆ แล้วเราหายโกรธตั้งแต่อยู่ที่โรงเรียนเล่า น่าออกไอ้โอ้ยท้องหิวข้าว โอ้หิวข้าวอ่ะ Oh my god, I didn't even realize he was waiting at his house. I don't know why I didn't even realize he was waiting at his house. That's actually so funny. That's even better actually because he was waiting at his house. Oh shit, that's so funny. I didn't even realize that he was doing that. Shit. Oh my god. Okay. Let's get into it. Last bit. This is going to be a really interesting storyline. I think there's 12 episodes of this show, so it's going to be really interesting to see like what fully goes on here. Like as I say, I'm getting more scared because of the whole time period this is set in now, you know, because now I'm putting that in my brain and I don't really want to have that in my brain because that will just make me sad about them maybe not actually being happy in the end, which I hope won't happen. I'm hoping this won't be as emotional as it could be. And I also think it's difficult because with Ken and Paul's thing as well, their whole thing is like, oh wait, I'll talk about it at the end when we finish. Oh my god! Bad Buddy! This is so Bad Buddy coded. Bro, this is so Bad Buddy coded. What the heck? อะไรเนี่ย You made it. So cute! เห็นส้มบอกว่าตะโกนเราไม่ได้ยิน แบบนี้ดีไหม ดี เป็นโทษฟรีเลย This จะ is ไป so เรียนก็บอกปัญหาอัน cute. นี้นะ ก็เอาไว้ปลุกด้วยสิ Good. Cute. Like an alarm clock. Just smack it against the thing. That's so cute. และก็เป็นอย่างที่คิดจริงๆ หน้าฝนเป็นฤดูเดียวที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ Bye, babies. No ad. Just a drink. Oh, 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 oh my god. ไม่ได้นำพาแค่ความเปียกปอน Did he draw him? Is this his book? วิธีดูแลรักษาข้อเท้าเหรอ แต่ยังนำพาความทรงจำที่ชุ่มฉ่ำของวัยเราไว้ด้วย Oh. We're gonna find out who it is now. Is he writing back to the person? ไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร แต่ผมอยากเจอนะ Oh, interesting. I don't know who you are, but I'd like to meet you.
Adorable. So he's gonna put that under his thing again. I'm telling you, it's gonna be และสำหรับ cool. ใครบางคนฤดูฝนอาจจะนำพาความรักครั้งแรกมาให้ First love? Oh my god, I'm scared. Not first love. That means there might be another one, which sucks. I don't want it to be like a first love, like the first love doesn't. Actually, that would be really interesting. You know, the first love doesn't work out. They get a new love interest, but we never actually meet a love interest. That would be really sad, but it would be really good. Because they never really pull off stories like that. ฝันดีนะโกหนึ่ง ซึ่งเป็นรักแรกที่เราต่างล้วนไม่เคยลืม Aww. He's still holding it there. That's so cute. In reality, the string wouldn't have reached that far, right? Because the string wasn't as long as that. That's so funny though. Let's see the next part. ว่านี่จะเป็นฝนสุดท้ายของฤดูป่าวะ ทำไมอ่ะ บอกมาได้กลัวเป็นจริง ส้ม Oh. ช่วงนี้มันหมดฝนแล้วใครอยากไปออกเรือกับพ่อบ้าง แล้วทำไมครั้งนี้ถึง Let's see again. เพราะว่า Boat. Ooh. Oh my god, they're all going. Yeah, I'm surprised that Paul went out. Actually, มันเป็นครั้งแรกของนายไง it's your first time. Oh my god, they're probably talking about like the boat, right? It's your first time on the boat. Shit. Okay, but the thing I was gonna say about Ken and Paul, right? Archie and Uga, is the fact that like we don't really think about it, but like Archie is rich, right? His like family is rich, and I think that's gonna be the biggest thing with them, right? If you think about it, like their thing is gonna be he's rich, like his family probably wouldn't want him dating somebody who, first of all, is a guy, and then second of all, who is like poor or poorer, like way poorer than him. So I feel like that's probably gonna be a big thing with their relationship. But I know that this is a spoiler from the novel, so because I've been like trying to find out as much as possible with their storyline. So if you want to like leave now, you can, or skip through this part. I don't know how long I'll be talking about this actually, but like just skip ahead a while. Maybe I'll do like a time. I probably will forget, but like we'll see. I would okay, so for the Archie and Uga thing though, they have like that thing where oh my god, yo, I'm gonna lose my mind. They have that thing where they only get together like romantically, like relationship wise, or they only confess when they're like not in school anymore, or they're in like college or something, or uni, or that, you know, they're not in like high school or something. They're not in middle school, high school anymore. So I don't know if that'll happen with this storyline too. I don't know if they'll just not get together in school and then they'll like graduate and then they'll be still just friends. I don't really know if that's going to be the case, but it'll be interesting to see. Because from the people that have like been talking about this, like from the people who have like I've been following for the Ken Paul stuff, for the Uga and Archie stuff, they've been talking about how Uga's liked Archie for ages, but in that respect, like how like we can see that he cares a lot about him, right? We can see that he likes him. We can see that he's got a lot of care for him because he always wants to be. He wants to make sure that he can protect himself, especially when he isn't there, right? And I think that makes so much sense. Like he's not saying like he doesn't want to be there to protect him. He's saying that he wants him to be able to protect himself, which I agree with so hard, because if you can't protect yourself when I'm not here protecting you, you know, that's gonna be not good, because then you're not gonna be able to handle things by yourself, which is gonna suck. So hopefully that's not gonna be a thing that breaks this down, because I really don't want anyone to like. We've also still got that beach scene, you know, where all 6 of them are like together and stuff. I wonder if that's going to be when they're already couples or if they're still friends, all of them. But it'll be interesting to see who actually gets together first out of this group. It'd be really interesting, as I say, if it wasn't Tull that wrote that thing for
August as well. I feel like it would be, but then we still haven't seen them a lot together. We haven't seen anything about Tull, to be honest. We don't know any of his feelings. We don't know anything about him. So I do hope that we'll get more into him, but because they're such side characters anyway, it's going to be really weird to see. But like, we keep on like, I don't know if anybody else noticed, but like when they were all talking and stuff, he was just like, you know, sitting next to August, but he was like listening. You could see that his eyes were like drifting towards August, like whilst they were talking. You could see that he was doing that thing, you know, where people do when they want to hear, so they kind of look that way so that they can like see and hear like better. I don't know if that actually works, but like people always do that, right? I used to do that. Like when I wanted to hear things, I'd be looking like this, you know, I'd be trying to like hear it without moving too much, so that it wasn't obvious. But it usually was obvious, you know, when people actually, because I feel like people know when you're trying to hear them. You know, sometimes you can play it off now with like headphones, things like that. If you just have it on like pause, then you can still look like you are doing whatever you're doing, but like you're actually hearing whatever the conversation is. I feel like that's a way you can hold it off, but back then you wouldn't be able to do that. So yeah, I feel like it was a lot different back then. But yeah, I freaking love this. This episode was so cute. I feel like every episode of this is going to be so adorable until it's not, which is going to suck. But I do love the like the intro type thing when they talk. I think I'm trying to work it out, but because the voice, right? Is the voice always progress, or is it different each time? Because I'm trying to figure it out, but I'm pretty sure it's always progress talking, right? I think so. But it could also not be. I want to listen again. It could also be none of them. Wait a minute, bitch. Hold on. I'm trying to listen. No, because that could be the other guy too. That could be Almond too. I don't know which guy that was. Y'all, please let me know, like, is it different every time? Is it like, or maybe he like introduces it and then he ends it? Maybe that's what it is. You know, like maybe Progress is the one that intros the episode, and then maybe Almond is the one that closes the episode. That'd be interesting to know. That would be really interesting. But I really do love the differences of the relationships here, right? But with Ken and Paul's part, you know, when Ken was reading that book, was the book, because it says a load of stuff in it. It says 1, 2, 3, 4, 5 different things, right? And it says ankle injury treatment with a question mark for some reason. So I wonder if he wrote this for, did he write this? I'm assuming actually wrote this for Ugar, right? That's what I'm taking from that. Which is so cute if that's actually happening here, because it's really difficult to like keep up with things like that, you know, like to make sure that it actually is that. But oh my god, I freaking love these two. They're so cute. But I do think that it's going to be interesting to see the progress of each of these couples, as I say. And I didn't know that Keaton was wearing braces. That's so adorable. I mean, when I was like that age, I also wore braces, so I can understand it. But this is so cute. Like, I'm so happy that so many people are actually talking about like Ugar and actually in these comments too, not just Almond in Progress and, you know, Co. Coco. Why are they not called Coco? That's so cool. Anyway, yeah, Not My Precious actually low-key claiming Ugar for himself. For real, bro. Yeah, other people are talking about how it's so bad buddy coded. It really was, like that whole part. So cute, bro. So freaking cute. I love when I watch people's reactions, and then there's so many people that actually do love Kemple too. I want to see what people think about that other part, you know, when Ken was like talking about
how he can't always be there to look after him. Because I can see how some people would probably take that badly, but I think it makes sense, right? Because you also can't look after him all the time, even if you wanted to, right? You can't be always like taking care of him and stuff like that. Yeah, Justin is really handsome. Like, I feel like there's a lot of people that are probably gonna fall for Justin in this show. Hopefully people who are his age, or you know, around that age. I can't be doing anything with him because, bruh, he way too young. Ugar, peeling oranges isn't hard. You just have to do it properly. Actually, what happens if you don't? And then August, yeah, gets orange in his eyes. But you actually, in that scene, you also actually notice Tull actually does like go straight to August, right? Like as soon as he like gets like hurt essentially like that, he does actually try and help. But I mean, he barely does anything, obviously. But like he's still trying, right? He's still trying. Like he looks straight. He looks straight at him, like trying to help. So that's so cute. So freaking cute. Yeah, is the mascot of this whole thing gonna be like an orange peel? That'd be so funny. Is their kid gonna be, oh my god, they're kids, bro. They're not gonna have a kid for ages, surely. I don't think, actually, even though these two are like a main couple like right now, I don't think these two could be like one of those ships that has like the kid, right? The you know what I mean, like they can't have the thingy yet because they're way too young, right? Like even Mick and Luke don't have anything yet. So I feel like all the people who all the like ones that are like kiddies, I don't think they can have I don't think I can have anyone yet, surely. Yeah, some people are asking about Justin and Keaton. They really want to see them together. Or not sit together, but like in the same scene talking, because they don't really have any talks. They really don't. They really need to actually speak. Ever since Mark kept making them repeat the series title on GMTV Live, I've been saying it to Ton Som Yu Ban. Oh my god, I'm not even gonna try. Let's not even try. Yeah, so many people loving like literally, I mean, I'm just so happy that people are loving all of them, right? Because there's obviously going to be so many comments about Almond and Progress, but I freaking love the fact that there's so many comments about Ken and Paul too. Like, and I'm sure there's going to be so many comments of the other two when they finally show up together, technically, properly, you know what I mean? I think that's going to be so cute. I'm just really scared that this show is going to go like so wrong just because of the you know, the vibe of this the fact that it's in the 2000s. I'm scared, but that's why it gets better when it gets like quicker, right? So if this is the 2000s, when abouts in the 2000s, is it like actually 2000? Because if it's 2000, I think it was, right? I think it was 2000. I think it was like, I don't know when it was in 2000, but it was like 2000 something. So I think that means that if they do it where they're leaving the high school, right? If they do it for that time, how long would they have? How many years do they have left? But if anybody actually knows, please let me know how many years in the high school they have left. You know, before they'd have to go to like college or uni or wherever they want to go. Because I'm very curious, like how many years we have to sit through them being like, unless, because I don't think this can be the last year, right? This can't be their last year. This has to be like one of their first years or something. Or maybe it's like the I don't know. But either way, please let me know like which year this is, because if we keep carrying on, you know, each year, because all the days are going pretty quick, aren't they? Like if you notice, we kind of went through like a whole week or something in this whole thing, in this whole episode. We went through quite far. So I feel like it's gonna be interesting. But yeah, please let me know. I'm gonna go. Goodbye.
know there's a lot of like nonsense. Can but be kidding.